prepašal Savija Penđa. Napad mi sretnal ovčarče i ti kogo zapreš. Mi ta emocija. Da, to je to. I gospođa, vi ste savršeni. Na lijepom je tako sve lijepo stoji. A stvarno ste baš na tako na lijepo. Neka to može. Znači, krenem da nam ne bude dekote ono večno. Ako se stavi više, čekajte, jer ako bi stavili nešto više, bilo bi to dekote. Ja se slažem s tim skroz, da. E sad, da li treba da se stavi neki fisator da to ne ispadne? Da li će mi to ispasti? Ne moramo se bojati da će mi to kao negdje izaći. Neće. Vidov, Vojvodo. Tam, od bukite sede. Dobro. Iza Vojvoda ta zborvaja. Ma duša draga. Kade delče Vojvoda?